No yog ua yub lws na, ob poom no yog lub yub lws ntsuab. Yuav ua yub lws cog, yawm av rau cov no ces mam li muab cov noob tso na. Muab av yawm kom puv kom tag cov no. Cov no yog cov ua yub lws, ua yub kua txob, ua yub ub yub no los tau tag nrho. Thaum koj yawm av tau li no lawm no ces muab tus pas coj los nkaug, nkaug. Koj txhob nkaug tob tob, koj nkaug me me li no kom nws ib nyuag ploj zog me me xwb yom. Nkaug me ntsis li no rau, ces thaum nkaug tau li no lawm no ces muab cov noob lws coj los tso rau hauv. Txhob tso ntau ntau, tso li ib lub ob lub xwb los tau, tab sis kuv mas kuv ntshai tsam tsis tuaj ces kuv tso ob lub yom. Thaum tso li no rau, tso ob lub ob lub kom txhua cov no kom tas na. Muab tso li no, maj mam tso maj mam tso no rau hauv, tso kom txhua cov no kom tas. Thaum tso puv daim no lawm no ces, thaum tso puv li no lawm no ces mam li muab av coj los npog li no. Muab av npog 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 li no rau ces muab plhws kom nws ploj kom tas rau hauv yom. Ces thaum ua tas ces coj los ywg dej no na, coj los teem ua ke li no ces muab ywg dej, muab coj los ywg dej li no ib lwm rau, ces mam rov qab nqa los tshooj. Tab sis thaum tshooj li no mas yuav tsum tso txhob tso sib niam, tso kom txhob sib ncaj yom, kom nws rau tom ntug me ntsis, ces rov qab ywg dej. Ywg dej rau ces tso tom no, cov tom no twb ywg tas, tso sib tshooj sib tshooj li no, ces qhov no ces ua tiav tas na. Thaum ua tag li no lawm no ces yuav muab vov ntaub li no cia, cia li no ob peb hnub mam tuaj qhib na.